i yettdumun ussan-agi-nni ɣef lmeɛna d wass n tɛacurt neɣ Ɛacura di ddiyana timeslemt. Ad nsel i Ccix Burbiya, testeqsa-t Linda Tibuɛac. Ɛacura, amek wakkagi irkel inselmen ttarran-t d ass, yeɛni d lɛid. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-yas azal. San Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef wass-agi umi qqaren Ɛacura, yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أفضل الصوم صوم رمضان. بعد صوم رمضان, yenna-yasen صوم عاشوراء. Wasmi steqsan Nnbi ucbiḥ ɣef ayɣer, yeɛni, i iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara, yesteqsa iwdayen, yufa-ten ttuẓamen di tɛacurt. Yenna-yasen: Ɣef ayɣer ttuẓamem Ɛacura? Nnan-as Lyahud, yeɛni iwdayen, nnan-as: Ass n Ɛacura d ass, yeɛni, igerrzen mliḥ, d ass yesɛan azal, axaṭer Ṛebbi subḥanu isellek-d umi qqaren Lyahud, umi qqaren, yeɛni, Banu Isṛayil, s Firɛawn. Yenna-yas isellek-d Sidna Musa s Firɛawn, nekni nḥemmel Ṛebbi, ncekkeṛ-it, ass-agi nettuẓam di Ɛacura. Wafagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: Nekkini d amezwaru fell-awen i wakken ad uẓameɣ ass n Ɛacura, yuẓam-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Qqaren-d imusnawen kadalika Ɛacura isellek-d Ṛebbi subḥanu Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, ass n Ɛacura, taflukt-nni-ines ters-d, tersa-d di tɛacurt. Société n Leqbayel, yeɛni tejmaɛ-d tawacult, ttuẓamen di tɛacurt, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: Win ay yuẓamen di tɛacurt, ad s-isemmeḥ Ṛebbi sayyi'at-ines aseggas iɛeddan. Yurkel i ddunub i yexdem, ad sent-isemmeḥ. Ɣef annect-agi, nekni d inselmen ilaq ad nuẓam, u tani, yeɛni, ttnejmaɛen-d akkagi tameddit i wakken ad ččen aksum-nni, aksum-nni i jemɛen di lɛid. Ɣef annect-agi, yella yiwen usefru, qqaren-t-id, yeɛni, amek Leqbayel, qqaren-d: Qqim a lɛid ar tɛacurt, amezlug sin. Qqaren-t-id tasa d way turew, i wakken medden ad xedmen lxir, ad ṣeddqen, ula d ṣṣadaqa, d zzakat, llan Leqbayel ttaken-tt di tɛacurt, i wakken, yeɛni, ad xedmen lxir, axaṭer nnan-d imusnawen, lxir ay yexdem yiwen di tɛacurt, Ṛebbi subḥanu yettḍaɛaf laǧer-ines kter n wussan nniḍen, axaṭer taɛacurt tusa-d d yiwen n waggur, yeɛni, igerrzen mliḥ, umi qqaren Achur Lḥurum, d ass wis 10 n ccehr Lmuḥerrem i d-yefka Ṛebbi subḥanu gar ccuhur, igguren i yefka Ṛebbi azal. Wamakken i tt-id-ǧǧan lejdud-nneɣ, ad naf di tmurt n Leqbayel aṭas n tudrin i yettɛemmiren deg wass n tɛacurt. Amedya ad t-id-nawi seg Waḍiyen, si tɣiwant n At Bubadu, ad nerzu ladɣa ɣer taddart n At Welḥa.